Ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах, сахам мандар саҥата. Кини миэнэ барҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум. Кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм, күнүм, мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтын, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах, сахам аптаах саҥата. Тарасова Евдокия Ильинична, Майатааҕы лицей нуучча тылын уонна литератураҕа учуутала. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация Президенин гранын хаһаайката, кэргэннээх, үс оҕо күн күбэй ийэтэ. Төрөөбүт алааспар. Ийэ сир хайа да муннугар төрөөбүт алааспын ахтабын, кыараҕас чуумпу да аатырдар киэҥ аартык суолунан ааттыыбын. Аан бастаан бу алаас иһигэр чаҕыл күн сырдыгын көрбүтүм. Аан бастаан бу алаас буоругар атахпар тураммын хаампытым. Аан бастаан бу алаас иһигэр ийэ диэн истин тыл эппитим. Ийэттэн ордук күн сиригэр ким да суох эбит диэн билбитим. Алтан от тимэх от анньыбыт, аларын быыһынан хаамарбыт, күн күбэй ийэбин кытары сиэттиһэн уу баһа киирэрбит. Аан бастаан бу алаас иһигэр учуутал оскуола диэн тылы истэммин олустук үөрбүтүм, харандаас тутуурдаах сүүрбүтүм. Ол онтон барыта салҕанан, олоххо тардыллан барбыта. Кыракый хааппыла буоламмын бу олох үөһүгэр киирбитим. Ийэ сир хайа да муннугар төрөөбүт алааспын ахтабын. Буорун да, буруотун да туора атын сир уотугар биэрбэппин. Аммосова Елена Петровна, Мэҥэ Хаҥалас улууһун нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинигэр уопсай отдел начальнигынан сэттис сылын үлэлиир. Аллара Бэстээх бөһүөлэгэр олорор, кэргэннээх, үс оҕолоох, иллэҥ кэмигэр дьиэ кэргэнинэн айылҕаҕа сынньанарын сөбүлүүр, ай тыын үҥкүү ансаамбылыгар дьарыктанар, спорт көрүҥнэрин көҥүл тустууну, футболу, ат сүүрүүтүн биһирээн көрөр. 2017 сылтан улууспут дьахтар сэбиэтигэр талыллан үлэлиир. Арыт санаабын сайа этэн, аһыллар кэмнээх мин тылым, оччоҕуна кини олус бэргэн, оччоҕуна кини баай-талым. Хаар муус дойдум модун тыатыгар буспут-хаппыт сахам тыла, Эт тыын дуу эн хас саха ыалыгар ийэ дойдугуттан күүс уохулан. Саха тыата баарын тухары, саха тыына баар буолуоҕа. Саха тыына баарын тухары, саха тыла баар буолуоҕа. Ефремова Ульяна Максимовна, академик Владимир Петрович Ларионов аатынан оскуола эбии үөрэхтээһин педагога. Олоҥхо ассоциация оһуохай түмсүү чилиэнэ, ырыа, фольклор бары хайысхатыгар үгүс элбэх ситиһиилэрдээх, культура уонна спорт эстафетатын хас да төгүллээх лауреата, дипломана. Үөрэтэр оҕолоро Олоҥхо дойдутун оҕотобун республикатааҕы күрэх дипломаннара, Улууска ыытыллыбыт итинник ааттаах күрэх маҥнайгы степеннээх лауреаттара. Үс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕө моонньун этэ бугдьайан таҕыста, көхсүн этэ көппөөрүнэ аан алааһын аҕыллан кэбистэ, уот кутаанан уһураан ыла, куйаҕын таҥаһын таҥынна, аналлаах атын миинэн кэбистэ. Улуу дьаалы тимир липпэрдээн кырдьык даҕаны урууга ыыппыта, ыыппыта да буолаахтыа, миигиттэн ордук ханнык күтүөтү булаары, чэ, урууга сиэхпит диэн баран эмирийдэ тумуруйда уонна дьиэтин диэки уодьаҕастаан баран истэҕинэ оҕус икки үллэр бүөрүттэн өрө көтөҕөн бадарааннаан кэбистэ. Бээрэ бээр, бу орто дойду атаах ыабата саҥаһым буолуохсун, туллуктаан куо билэрэ буолаарай, дьиэтигэр киирэн хаайыыны аһаан хааллыбытытан туллуктаан куону таһааран бу тугуй, билэҕин дуо диэтэ. Онуоха туллуктаан куо үөрэр эккирии түстэ, саманнык саҥалаах буолла. Гаврил Колесов каналлаах республиканскай ыһыахха бастыҥ бөлөх анал аат хаһаайыннара. Сөбүлүүр дьарыга ырыа, кырыымпа. Кэргэннээх, үс оҕолоох. Төрөөбүт төрүт тылым сөрүн сүөгэй курдук сүрэҕи быары сөрүүргэтэр. Уулаах отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тохтор куйааска тоҕо ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэҥинэн, быйаҥынан ибиирэн биэрэр. Сарпа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Быстар ойдор күҥҥэ быыһал абырал буолар, өлөр сүтэр күҥҥэ өрөһүлтэ буолар. Федорова Светлана Константиновна улуус киин балыыһатын үрдүк категориялаах гинеколог бырааһа, акушерскай отделение сэбиэдиссэйэ. Кэргэннээх, түөрт оҕолоох, иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтэ. Иллэҥ кэмигэр волейболлуурун, үҥкүүлүүрүн сөбүлүүр. Төрөөбүт дойду, төрөөбүт тыл. Мин ханна да сырыттарбын, өйбөр-санаабар, эппэр-хааммар иҥэн хаалбыт өйдөбүллэр. Төрөөбүт ийэ буор дойдута суох өйдүөҥ дуо төрөөбүт тылгын? Алааскын ахтыбатах буол, саныаҥ дуо төрөөбүт баай тылгын? Петрова Анна Львовна Хара нэһилиэгин Туйгун агрокластер чилиэнэ, 2015 сылтан бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта. Кэргэнэ Чүүйэ муниципальнай унитарнай тэрилтэ кылаабынай зоотехнига, үс оҕолоох эдэр ыал. Анна Львовнаҕа 2017 сыл түмүгүнэн Хара нэһилиэгин бастыҥ ыччата анал аат, улуус баһылыгын махтал суруга туттарыллыбыта. Иллэҥ кэмнэригэр дьиэ кэргэнинэн спордунан дьарыктаналларын сөбүлүүллэр. Иэйэн этиэм, туойуом этэ иһирэх тылларынан, икки атах иэйиэх ситэ ийэлэр тустарынан. Кини көннөрү сүрэҕэ нарын хомус буолуо арыт, киэһэ ыллаан биэриэҕэ намыын биһик ырыатын. Арыт хатан ыстааллыы, тыйыһырыа, чыҥкыныы, бары олох ыардарын курдары баран иһиэ. Ийэ, эйэ диэн тыллар игирэлии курдуктар. Ил, Эйэ төрдө ийэ, ийэлэр дьоллоро эйэ. Бу бырайыакпыт хас да түһүмэхтэн туруоҕа. Бастакы түһүмэҕэ Ийэ дойду, Ийэ тыл, Ийэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Мэҥэ Хаҥаластааҕы филиалын кытары бииргэ үлэлээһин чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэ, улуус биллэр-көстөр далбар хотуттара, ийэлэрэ Саха суруйааччыларын хоһооннорун нөҥүө сахалыы ураты тыыннаах, ийэлии иһирэх иэйиилээх уһулунна. Салгыы бу бырайыак күндү биһиги ааҕааччыларбыт кыттыылаах, ийэ тылбытын сайыннарар, олох бары эйгэтин хабар, оҕо аймах уон сыллаах тускулун түстүүр айымньылаах үлэҕэ туруннахпыт буоллун.